Ih hnoi naaiv guei Janx nyei ngorc nouh, wuov daaih gorngv dorngx lungh paan. Gu'nguaaz-fun, mbenc mienv naaiv, ngaav taux. Zaapv dorngx mbenc mienv naaiv. Mingh an nqenx. Dangh waanh naaiv maiv o ndaen naaiv. Ih naaiv ndaang guai naaiv. Meih yietv cuotv maaih borv jienv laaix taux ndaauv laaix naaiv. Gunv njiec, yaac se guei mauz ninh zong daaih fuix fuix zong zung gueix ih daaih, nyei nyungc yaac se, yaac se zingh nyei aac, yaac se naaiv, yaac se daaih naaiv jiex waanc, yaac se cai zong, yaac se jiex ding ding, yaac se naaiv dauh naaiv fuix nyei nor. Liepc jiex yaac se liepc ov liepc zaeqc yaac se naaiv, yaac se muoz-dorngh, hiuv nyei wuov. Hiuv maiv nziex naaiv se ziex oc. Cong fai tong. Taux, zaah louc sic hu mv zaux horh zienh, njiec louc sic hu mv zaux horh singx, daaih sic zaux taux yaac se muoz-dorngh zuqc daic, muoz-ziouv yaac se bienh mienh. Hu zinh zienh lorh huv yuonh u, nyei zaangc deix hiaangx yaac se jienv diuc lorh longh diuc lorh yaac se. Taux naaiv mbuo yietc cingv sai-diex zuangx muoz-doic. Naaiv borqv naaiv ngapv dingc mv bunx haaix naaiv cingv sai-diex. Taux naaiv nga'ceqv wuonh toi kaux singx nyutc daaix. Taux naaiv baaix biaa bung weic, baaix liuz biaa bung weic, mborqv sieqv torngx gorng, mborqv buo mbaatv nyeic mbaatv mborqv sieqv torngx se biomv kaux nyutc daaix longc zuangx muoz-doic. Nyic seix mengh gorx hiv hoic hoic, daav hoic haaix gaaix div muonc zic buv hoic, daav hoic haaix gaaix div muonc, yaac se jouc se jouc waanc gouv, yaac se jouc tiqc div, yaac se gaax muonc ndaauv siangx, yaac se ngongh zoih wiangh ngongh ziqc zoih, yaac maaih porv lorqc jiem ninh jiem fuix. Faam seng sieqv meix jiem ndongc nyutc ningc wangc mungh niangx niangx lueiz zuqv ciangx saang daav daav taav yiemc taav yangh taav baeqc sengx guonc gorqv nyienx oc. Taux naaiv laapv nzoih gorngv nyutc mengh ih ziev, gaax bietv ziouv paan baamz zaangc zingh ih ziev yietc juangc. Yaac se yietc zic ziouc lorz youc tengx ndaauv siangx, buo ngaanc saang cueiv haa yaac se yietc zic ziouc lorz youc yuonc muonh ih liuz yietc duqv fongx nzengc weic ndau nzuonx mienv. Ziouc lorz yaac se. Taux naaiv nyangx biaa bung weic bouh fei fouv gong-zoh, biaa bung weic bouh guan baamz guan ndiangx-caa ndiangx-nzungh ndiangx-dongc mbuo deix. Norm njaaux naaiv mbuo heuc dorngh lungh cie baamz njaaux, fei bouh cie baamz longc zuangx muoz-doic dangv mangc. An saan, guanh saan guanh guaix mbei hiv guanh mbaamv o, guanh saan guanh guaix mbei caav faanh loz ndaanx mbei soqv soqv mbei gorngv sueih loz mbuonc. Hnyangx hiv, zeiv daaih zeiv longc ziangx, zeiv longc gorx tongx zuqc ziex feix bouc, ziex qiex gorx feix bouc hic guanc guaix o guanc sorc guanc baamz mbeix caatv faanh loz ndaanc. Hnyangx hiv sic fangx, baav daaih baav longc haav longc ziangx, mbeix baav fangx haav daaih haav longc ziangx, haav longc tongx zuqc ziex feix bouc, ziex qiex gorx feix bouc. Taux naaiv buo biaa bungx weic bouh, bungx feix fouv dorh mingh guaan baamz longc. 111260 36 buonc mienh mienh maaih buonc singx singx maaih buonc tipv sou tipv zoux. Yaac se taux naaiv yaac paan da'yietv bouc, da'yietv torngx paan da'yietv faan longc. Baamz guaix zaaux faanx faanx, ninh yaac baav fangx baengc yienh yaac o liuc doh zaamv cuqv baav lauh gorn. O, hiv mbeix naamh fangx mbeix daaih yaac faanx, naamh fangx mbaamz guaix hiv lienh lienh. Hoic ngorc mv sic paan faanx hiuv loz faanx ndaauh yaac se daaih zoux loz guanh. Lorz yongh duqv lorz yongh huv yietc maengx orn ndongc nzingc mv sic zic nyanc. Zaav zoih wuonh toi mouv muonc juoz haav dorngx maengx nyutc daaih guv jong mv sic daaih maa siang faanx loz ndaanc. Taux naaiv yaac paan da'nyeic torngx, da'nyeic nzunc paan, da'nyeic faan longc. Gorngv buv mbaamh sanc mbaamh guaix duonv zong youz. Ho ndaaih nyic buv hnaangx gorngv meiv doz aqv guaax aeqv hiaangx, ih jiem mbeix hnaangx gorngv duqv mbaamh, gorngv buv mbaamh sanc mbaamh guaix gorngv miev zengx. Ho ndaaih hmz buv hnaangx gorngv doz suiv nzengc, daav hoic jiem zingh guaix sanc gengx. Taux naaiv yaac bun luangh, zuangx la'bieiv bun luangh, zouv luangh, bun ganh gu'nyuoz ziqc la'bieiv, mv duqv nzaeng cuotv ga'nyiec ndau guangv naaiv, ndaangc zuangx la'bieiv nqamv bun luangh naaiv, zuangx muoz-doic dangh mangc ga'doix mbuo muoc nor dorngx zoux mv doix. Naaiv yaac se zongh zien, yaac se haih mingh haih nzuonx muonh mv duqv nzaeng nzengc, yaac se nyanc zinh bun naaiv. Jangx daaih yaac se zoux, yietv nzoih yietv nzengc, siangx si baac cang, hiaangx si baac cang. Zaaix jiex yaac se daaih yietv, zaaix jiex yaac se daaih nyeic, zaaix jiex yaac se daaih, yaac se zeiz bun zeiz caeqv huaax duqv yietc liuz ih liuz yaac se zeiz bun zeiz mv zeiz horh yaac nyei. Taux naaiv bun luangh liuz zaaix luangh baac hitv buov nyutc daaix, zeiv baac hitv ndaangc fungx nyutc daaix, zuangx muoz-doic dangh mangc oc. Naamh ziouc tien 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 aengx o si naamh ziouc dih dih bengx lengx. Naamh ziouc tien baav duonv youh tien nduqc diex benx gaax youh naamh ziangx. Yorqc yaauc sanc zaaux yietv caav nyienh ziangx ceng. Ngaux gorx waanc waanc gengh ndongc waangc. Baaix liuz gorx dongh yietv naaiv faang laauc yietv faang, yietv bienx laauc yietv bienx hoz nyei gorx si naamh zongc jouh tienx. Sic naamh ziouc tien tien bienx aengx. Maaih luangh haengh mingh siouv muc, maaih louc haengh nzuonx mueiz cingx daaih zaaic jiepc ninh mbuo jaax-ziouv jiepc nyienv ih daaih tongv longx. Jaax-ziouv dorngh tin fiou jouh dorngh deic zorqv fuqv, jaax-ziouv nyunc fiou nyunc jaiv aqv. Yietv mienh ih liuz jiepc nyienv yaac se dorngh tin fiou jouh yaac ziouv dorngh deic zorqv fuqv yaac nyunc paan sor yaac hingh. Paan mbaamc yaac se yaac hiuv. Daaih biei daaih diemv yietc hlaax yietc jaax dongh daaih seiv faang faang duqv yaac se 100 yaac se 200 yaac gengh yaac se yaac gengh zeiz bun zeiz fingx haaix duqv yietv torv i torv.